Amreng constituency, Mokoilum outpost angkang arlo, Mulaber arong along, Kheroni Range atum kedamtang Arkoi niphai 27 arni, bang 14 patrolling kedambom ahut, Mulaber arong adung arai malom, thengpi kerar arki karjulong pen, forest asaikam atum adim aklong an palidamlo. Bangso kahumri dam ahut, raikom saikhi bang pho atum methang agari alongsi sanglo. Lapen bang sirkep atum thengpi kerot vek adim along an palidamlo. Bonta gari along kedo bang pho atum aphan ke chomang atum damsi tengkheng dutlo. Bangso ahut banghini atum abangke menmen katlongjuilo. Bonta bang kethom atum abangke chomang atum kachekom dampet pen ajok penang an areng ahu so nanglo. Labangso ahut ingnam raikom asaikhi atum gari setame chomang atum penang an phangno pilo. Halapu Home Guard Bidya Sing Rongpi ahele kepon pilonglok alamthe kepachini pon ateng ke Meghalaya achomang atum Rongpi asangho aphan kebordet pen kachepajokji aphan kabor-i ajok menmen hele abang nang-endundetlo pusi nangchethandun. Kopi pen be mat neliphan abangke bang pho le nangtengkheng dutlo. Anokpak asari amare neli hele tame nangthi-oksi. Neli hele pen amat tame nangketheng kechok ason jal he. Ma neli ta upai avedetlo. Inutvet amonit mati di. Bang pho aphan choi ne det mat. Atiar abang iri kangklot mat. Menmen charteng klot mat katpilo. Home Guard Bidya Sing Rongpi ke-otvek ahele abangke chomang atum pondet ajok DSP lapen Jirikindeng OC Mukoilum CRPF atum Mulaber arong along ridamlo. Bonta non amat ke bangso kepondet ahele longlelang. Lapen halapu bang sirkep thengpi kerot adim aklong kapaledam along chomang inut nepdam longlo. Lapen thengpi kerot machine forest asaikhi atum cheparideng ponlonglo. Lapen komatsi bangso ahele kepon along kacherapdun ma pu raikom saikhi atum non amat ritarlip bomlang. Lapen Mokoilum SGB pen nangkepachinidun ateng ke bangso alam ke keklang nangkok athe abangke kedamtang arni Protection Ranger Sikari Enghi atum patrolling kedambom ahut chomang atum Shaktiman atruck thangnat akarthang avepin pen keponpidet pen atruck kachelangdam ahut lakh ni atangka kehang ajok ning kejangje chepaklangsi lapuson asai keklemlo pusi nangpachinidun. Protection atum duty vanglo. Ahok lo latum ke duty si chevang la he. Amat latum konane khali kari humni phulok pu. Amat la khali kari latum pondet ha Jirikindeng. Chihungdunlo. Anamat hala khali kari alo, aphan si latum ihum pen 1 lakh, 1 lakh thu, laso po. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.